Bore da plant heddi. Fi'n mynd I darllen llyfr o enw Weithiau rwy'n. Wyt ti'n barod I gwrando? Weithiau rwy'n. Weithiau rwy'n cytio yn belyn bach dyn. Fel na all neb fy nghlywed I fan hyn. Weithiau rwy'n neidio fel sioncyn I fyny, a glanio fel plwm I weld popeth yn crynu. Weithiau rwy'n sefyll ar bostyn a sgrechian. Nid mod i'n flin, ond mae'n well cael e allan. Weithiau rwy'n martio mewn cylch ar y traeth, a syrthio'n chwilwirion heb deimlo'n fawr gwaith. Weithiau rwy'n sefyll fel goeden a gwylio. Pawb arall yn rwythro yn wyllt wrth mynd heibio. Weithiau rwy'n hoffi tynnu wynebau a esgus cystadlu mewn eisteddfod ystymau. Weithiau rwy'n hoffi cael mwd ar fy nwylo a robio fy nghorff I gael blew sydd yn sgleinio. Weithiau rwy'n rhedeg a fi sydd yn gyntaf, ond weithiau rwy'n rhedeg a fi sydd yn olaf. Ond ar diwedd y dydd ar ôl gadael cyfeilion, Gwnaaf un peth bob tro sydd yn lloni fy nghalon. Rwy'n gwybod am fan sydd yn glud a chysurus. A dyma fi'n cytio yn belyn bach hapus. Hwyl fawr!